Tikus, meskipun sering dianggap sebagai hama, memiliki fakta menarik yang patut diperhatikan. Mereka adalah hewan yang sangat pintar dan dapat memecahkan masalah dengan cara yang mengejutkan. Tikus memiliki gigi yang terus tumbuh sepanjang hidupnya, sehingga mereka membutuhkan benda-benda untuk mengunyah agar giginya tidak terlalu panjang. Selain itu, tikus adalah hewan sosial yang memiliki hubungan yang kompleks dalam kelompoknya. Mereka juga memiliki daya penciuman yang luar biasa, dengan kemampuan untuk mendeteksi bau-bauan dalam jumlah yang sangat kecil. Tikus juga digunakan dalam penelitian medis untuk mempelajari berbagai penyakit manusia, seperti kanker dan penyakit jantung.